semua, dalam video ni saya nak kongsikan informasi mengenai bekam darah untuk migraine ataupun sakit kepala. Biasanya untuk customer saya yang wanita, banyak yang mengalami masalah migraine dan mereka datang untuk berbekam dengan niat untuk mengatasi masalah migraine mereka. Memang bagus, memang sesuai untuk anda jika anda mempunyai migraine dan datang berbekam. Tapi di sini juga anda perlu ketahui beberapa hal. Apakah yang menyebabkan migraine anda itu terjadi? Biasanya yang saya lihat masalah migraine ni berpunca daripada beberapa faktor. Salah satunya kurang minum air putih. Jadi badan tu panas dan menyebabkan migraine, menyebabkan sakit kepala. Kurang minum air putih. Kalau air lain tak termasuk, kita hanya perlu air putih untuk hydrate kita punya badan, tambah balik air dalam badan dan atasi masalah migraine. Okey, sekarang kalau kita dah banyak minum air putih, 2 liter air, 2.5 liters, namun tetap kita ada migraine, jadi ada hal-hal lain. Salah satunya kita perlu tahu, kalau misalnya kita kurang iron, kita kurang darah, anemia, kita jarang-jarang makan daging, jarang-jarang makan sayur, itu boleh menyebabkan kita ada anemia dan juga boleh menyebabkan migraine. Kerana kita ada anemia tu ataupun kerana kita ada kurang darah atau kita ada low blood pressure, itulah menyebabkan kita ada migraine. Jadi di situ kita perlu atasi untuk tambah balik khasiat iron, khasiat darah kita stabilkan balik. Dah stable, barulah kita punya migraine boleh hilang. Okey, itu satu. Lagi satu ada juga, kalau bukan kerana air, kalau bukan kerana iron tapi masih migraine juga, okey, kita tengok lain perkara. Mungkin kita kurang tidur ataupun selalu tidur lambat, ataupun kita tidur bantai kita terlalu tinggi sehingga kan perjalanan darah naik ke atas kepala tak lancar, pun boleh menyebabkan migraine. Selain tu juga mungkin kita ada masalah sakit-sakit bahu, sakit tengkuk kerana terlalu stres, ataupun banyak duduk depan komputer terlalu lama, sehingga ada penyumbatan darah pun tak jalan ke atas dengan lancar. Dengan itu kita pun boleh kena migraine. Jadi sekarang bila bekam, ianya akan bantu untuk melapangkan penyumbatan dekat bahu, tengkuk, sehingga kan perjalanan darah dekat atas kepala ni, dia naik ke atas kepala ni menjadi lancar. Dan dengan itu nanti migraine akan pelan-pelan hilang. Jadi ni adalah beberapa faktor lah. Selain daripada tu juga, kalau kita kuat sangat minum kopi atau teh, mengandungi kafein yang tinggi, itu pun boleh menyebabkan migraine. Jadi kalau satu hari satu kali minum kopi tak apa, 2 kali, jangan tiap hari, 2 kali sehari tapi selang-selang. Jangan setiap hari minum 2 cup. Itu pun dah kira banyak untuk memberikan kafein yang juga boleh menyebabkan sakit kepala. Dan juga selain tu, kalau kadang-kadang pun memang betul ada penyumbatan dekat atas kepala dan memang perlu lakukan bekam. Biasanya kalau saya lihat dekat sewaktu bekam tu, di bahu dan di tengkuk banyak sangat darah beku dan juga warna darahnya pekat dan gelap. Itu biasanya akan juga ada darah yang begitu yang tersumbat dekat atas kepala. Dan sangat-sangat perlu untuk melakukan bekam darah di atas kepala. Hanya gunting saja, kasih rambut tu pendek, dan kita gunakan mesin untuk sedut dekat atas kepala tu. Jadi sekarang kita tengoklah apa yang mungkin menjadi penyebab kita mempunyai migraine. Sebab kalau misalnya ianya tak ada kena-mengena dengan faktor penyumbatan, jadi kalau kita bekam, masalah migraine tu tak dapat diatasi. Misalnya kalau kita migraine kerana kurang air putih, kalau kita hanya bekam saja tapi kita punya air putih masih kurang, kita punya migraine masih belum baik lagi, masih tak boleh baik. Dan juga kalau kita punya migraine disebabkan oleh kurang darah, kurang iron, tak suka makan daging, tak suka makan sayur, kita punya migraine tak akan baik walaupun dah berbekam. Di sini kita sangat-sangat perlu memahami apakah punca sakit dan
sama ada rawatan yang kita lakukan tu mengatasi punca masalah kesihatan itu, ataupun punca migraine itu. Barulah kita tahu kenapa dah buat sesuatu tapi tak mendapatkan hasilnya. Jadi tak menepati pada masalahnya. Sekarang kalau anda mempunyai migraine, cubalah lihat apa mungkin punca masalah migraine anda itu dan cepat-cepat atasi. Kalau tak atasi juga, kita cuba tengok lain-lain faktor, baru kita cuba lagi cara lain untuk mengatasi migraine tu. Kalau anda tak pasti apakah punca migraine anda itu, anda boleh tanya kepada saya. Post saja soalan anda di bawah ini, dan semoga saya dapat membantu anda untuk mengatasi migraine itu, InsyaAllah. Terima kasih kerana sudah pun menonton video saya ini. Saya harap bermanfaat untuk anda. Terima kasih.